Dato masuk ke pemain sudah gila juga Bikrai and Ramai. Sahab lang habbai habbai. Angkam jana ready habbai ni angkam. Ramai ni habbai angkam jana. Ni pewai terbang. Angkam jana ni ready. Haran kan? Juga kan? Enggak. Lebih besar. Kam jaran ada juga. Ada mini haban ni kam. Apa? Asal hatinya itu macam न'खरखौ दैदेननो थाखाय बेबायदिनो गोबां गियानफोर नांगौ जायो।
दा बेनिखायनो बे गियाननि थाखायनो जों बिथांमोननि थाखाय जों स्पेसियेलि जों आर'ज खालामनानै होदों दा गियानखौ सोलोंनो नाङा बयनोबो नांगौ दा नोङो न'खर सालायनायावनो होन नों माबा मोनसे बिजनेस खालाम Hai baba, ang kiba hai, malah